mutaiman mano gongga devi jomatia mutaiman mani neng abo sisika neng bahkan neng tangi janai ke mutaiman mani ang naya ko tahu naya ko ang tirsu papur tangsi acha tirsu to bo panai ni sakaba hangge nor obisas khaina bo tirsu jes ke panai ne acha neng tirsu papur tangsi nai yang lokura ko ma tongo haina hai yang sini yong bai basalan jai na yong sapikra de taisa ani ne khopti khana mu sungnai sing sini ang phayung karon jomatia mutaiman mani no tiyei neng bo bahai kami am chai ni bini tam klai sakar desekan angke bone musa kala ya teman angke ane ke haya di boyong sa hamene buyung mane kilau tong nai gangga devi ni boyong loko sana ang belai ke hambai maro teman ke ane boyong sa hamani bangai acha ane boyong sa ba ka angka ang kono sai khan tabok teman angke bo hamani ke sekangwo ke bo bori tongkha bor mani bisingo jinor ni tak or karan babno seng or no tei porat langai or jawat langai apro buju sena seng thanglai maila bike khongni tlangai basaro thangai borok thok porat khoma baine hain phai kisa ako to lai no tongha thangi mane sabo thangai an basarok oro ni tlangai thangai tei porat langai an basaro thangha acha hake borok tei pora baine hala kisa hima drong khata gari kam drong kha hake borok boban toblai ge or toblai ge anon tak tong ro agita tak to krikha hake borok hangai khipisa hain tanga hake oni baine hain tanga hake hangai hake karan ke saha marong yara ta nang ro di hake te ni umro ta khai ro di haita hake borok kisa koralai la ha boine srado machai la ha or ne wane bone tabji thang pai pilang ke hai ne pila apro haina ruging fikata te kisa sapro korong jala ha ato ke simalang matai bai beri mas lama sata iya masa kotok sode mukot kosak ta samri chani raba rai tong jaga ne tongmani mari joinota puja o nombro engka hai sopali pila tormang hapro kana hai si samale kolos ke kothche an boyong sa hake toblai pila ha hakene karan babu na no thongine bono masroila acha ni no arani kila pitra kamone orti fikya kirap ani pitra aro yor an gol kotha nan para gol kotha kristan ja sido kristan siapun ang sojo khaya mala acha kristan pona no pujuk khaya sile karon ang pujo ma khaya pujuk bin nini tam klai nini buyung sa nini buyung sa hamoni bo sa jukta acha bo hamoi ne kristan pona puju ma khaya tini omo sa khaya acha sagari ke angke tabo no tong to ni khong ro ma yolo ja no khonggo kristan pona nang kristan pona ma khaya kata hamna ro ma yoro kha sap ta kasha acha ta karon babu no khong ma yo ake bo suk bisirong khna bo suk tabok ne tabuk sina betama bisa saya ko la acha bisa saya ko busu sina to ko ben ba oke botabok phai pila ha haya hain thang pila aporno borok salai engke apro kan karon sala ni ro mata ya na nono mo thang na apro leng khanai to tong ang khana ya bi su khana ta acha apon ang borok sa gang khana kha engke apro yang ter sa sapang khana apro hawi thang khang ka ang hai hanjak la nam le karon nang ma hanjak la ya ana bu yo ha la ma hanjak la acha engke thangsan bu yo sala acha abo to chung khana ka teman ka apro bo sayo la ha tabo samri sabai ani boi phaijakta ono an buri abai sabale la angka pro boni manu bo satala aka ani oro noklago si ale imang nu ba bo ya no ni bo sabai la ke bo salata bo yan phaina bonu bo sung do bo sungai bu bo hai samaya boni motai o mongolba bu ba ke bo besibak samana acha boni motai ma hana boni motai be sata pro bo samani besibak neng oro tongmani ba neng kristen phono saiman tana bin je niyom je botui tongmani puchimani tabu da tinke andro ta bo besibak lesna la 10-12 no tisna oke ani boyong sa hadam ang belai ken lokusun ham ba simola oke botabuk nini boyong motaiman mano gongga devi jomatia motaiman mani neng abo sisika neng bahkan neng thangi janai ke bo motaiman mani ang naya ko taw naya ko ang tirsu papur thangna acha tirsu to bo panai ni sakaba hangge nor obisas khaina bo tirsu jes ke panai ne acha tirsu papur thangsi nai
hingke te kaisa singna musung ma khe no haino tabuk nung to khorokta Christian family ni haipuna nung tini bono biswas khlaikya bono puito khlaikya hingke puito khlai abo ke phaimani bisingo tabuk sana naima khe o mutai asaimani mutai asaimani abo nung abo bai ke one shuk kubui da asai phaikena kabuma lokurok tongo omo tatal kabuma Christian bising panong theng je kunun bising panong de Hindu bising panong theng tatal asayo haingo mani abo nung khorsa Christian family ning abo kok tam kasana muso amo to bisas ngin asai khana le acha acha ngang bisas ngin asai khana ke bang bisas ma tong khana ta tong kata yang karon sama bai yang asai mane ke bating khana le ning ke tabu au tirisul bupur asai hina sinjak asu to ting ta gua sai ha ke soting ha acha ke noro mutai to soting ha apa ne bo sai ro ga pro ni nero ke baba sa sai chauta apro sai ta ke nung bom hai kha khlai mohdeb ne apa ne bo goi ra phang khana apa bo mohdeb ne le mohdeb la sai na apa sai ke ko to ko sai ni chaja acha bo sarai ba bo ni mutai bai chaja pha ka ji bo kisa saimano bin mote be saja pure ke bo kono pogoi ta thangmak laina tam mak laina pogoi thangmak laita na inke bobo hai sakang je oro phai je bin sak khamena ja phai pro nung bobo hai bia bono puchu jasa bisas takhlai motai asani ni samani ya golo nung ara asani da ni wan chungi tong sakra diska bo to ang to sakang to bisas khaya bisa asaya ni chungi tong na apa ne je bo saman mote bo satrai sok tong ha bo palai tong ha bera dongoi sati sori ke sati sok tong ha bo ke sati sol ha kita pate pala ta bole pele pai tu tong ho ni khaka mongo bo ro torna nya mutai sakra di to mutai tomo tang sama ya bo ba hai bonlang sama ya boto sai tongo truk asai logoi tori tong bo jate bo lo thane bon sama ya to tor thane bon sama ya acha to bon bisas khaikya sama nai bo acha bo bisas khaikya bono puito khlaga hai jibla na acha ni mungkin sakra di to han bo ko kormo bin yong klai na kor acha hambai kana